Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Hari Selasa udah puasa, hari Selasa udah puasa. Hari Selasa udah puasa, hari Selasa udah puasa. Ramadan tiba, tiba-tiba Ramadan, tiba-tiba Ramadan. Lu sip, kalau nganter kampung besok yang bener lu. Yang sampai kedua kali sempak gue hilang nih. Dilihatnya tidur mulu ngontrol kampung. Atuh aja reteng, ngantuk biasa kita. Atuh kan udah tugas lu. Wajib, lu ngontrol kampung wajib. Ramadan tiba, maaf teh, marah-marah mulu nih teh. Atuh gua kesel sama lu. Sikat nih, tapi nggak yangsut gua lu. Tiba-tiba Ramadan, Ramadan tiba. Atuh kan lu wajib, tugas lu ngontrol kampung tiap malam, mancip. Astagfirullahaladzim, RT, RT. Ci, apa-apaan lu, nana dateng? Atuh jangan marah ya, RT. Lah, apa yang marah gua sama si Hansip, bukan sama lu. Atuh kasihan si Hansipnya dimarahin ayo. Emang kenapa? Begini nih si RT ngepaham agama. Ci, makin jadi nih anak pesantren ngepaham agama. Atuh pen bulan Ramadan besok, RT. Astagfirullahaladzim. Iya. Aku masuk Ramadan, Sip. Iya, Teh. Makanya jangan ngomel mulu. Maaf, Sip. Gue hilang apa ngomongin tadi. Angguran ikut kita, RT. Kemana? Ke depan. Gue belum mandi. Atuh dah, ayo ikut. Mandi dulu dah. Udah. Udah, kita ambil dulu. Ya Allah, Mindo. Apa nih, Cep? Waktu itu lu ngapain, Mindo? Ngapain apa lu? Ingat, Mindo. Besok bulan Ramadan, pen. Lah, emang udah bulan suci Ramadan besok? Iya. Iya, lupa gua, Cep. Besok udah bulan suci Ramadan ya? Atuh dah, lu mendingan ikut gua, Mindo. Ikut kemana, Cep? Kesono. Kesono mana lu? Atuh udah ya, ayo Mindo. Tidak, gua dulu mandi atas dulu deh ya. Yaudah. Tungguin Kecep, tungguin. Ya gua duaan lah. Udah, duaan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu husna lirabbil adasi akbari fardu lillahi ta'ala. Siap. Si Ucep lagi tuh. Nggak boleh orang senang dasar mendadak. BBQ lagi apa? Lagi duduk. BBQ udah makan belum? Sama apa? Sama jengkol. Jengkol mah kesukaan ayang gitu mah. Dih, atuh bagi-bagi. Oh iya udah, ntar ayang ke situ dah. Iya. Nih, ntar kita begitu-begitu tuh. Ada. Atuh iya, bentar kita kalau udah nikah mah main udah bukan 24 jam lagi. 25 jam. Aduh. Bang Acep, Ci, atau malu sama Ucep. Ntar dulu ya BBQ, si Ucep dateng nih. Lu ngapain, Cep? Tumbenan bener kayak Nagita Slavina. Ci, Raffi Ahmad Bang Acep. Iya gitu. Apa? Ya, Raffi Ahmad. Ci, nggak taunya Bang Acep. Atau pun besok bulan Ramadan Bang Acep. Emang iya? Ci, itu nggak boleh tuh pacar-pacaran Bang Acep. Ci, atau emang kenapa? Dilarang agama Bang Acep. Atuh udah ya hari. Ci, atau itu perbuatan zina Bang Acep, dosa. Atuh gua harus ngapain lagi, Cep? Udah mending ikut Ucep. Di. Udah itu blokir. Masa diblokir? Sayang, Cep, nih gua nyari kayak gini nih, di. Undian, dapet undian. Udah ya jangan dipikirin Bang Acep. Tih. Udah ayo ikut Ucep. Lama. Yaudah duluan. Sayangnya aja gimana kalau diblokir. Ah, malu gua sama si Ucep. Blokir aja lah. Halo. BBQ. Aduh. Mohon maaf jasa ini. Aku blokir ya BBQ. Iya. Besok kan udah mulai bulan puasa, bulan suci Ramadan. Iya, aku blokir dulu ya. Habis lebaran, ntar aku buka lagi blokirannya, iya. Iya, malu ini, aku sama si Ucep. Ya udah. Ya udah, ya udah. Yang satu mainnya di laut, yang satu mainnya di lumpur. Binatangnya joget, mau uang kagak. Jih, pen mau uang kagak ini. Lo ngapain, Jang? Pasang pakong, Doi. Apaan pakong? Itu pasang pakong. Emang di daerah lu kagak ada? Nggak ada pakong apa panjang. Habis adanya apa? Dingdong, koprok yang ban recek katong tuh. Pukul kena gede itu. Wih, Doi, jangan tanya. Bisa buat bayar kontrakan lu. Beh, macem. Lu punya duit kagak emang? Tinggal buat bayar kontrakan doang. Iya, makanya masang lu. Binatangnya apa tadi tuh? Binatangnya joget. Joget. Lo kan joget ular kecil. Wah, yang masar-masar begitu tuh, yang begitu. Bisa jadi, Doi. Dih, ular kecil nih. Wah. Ular kecil sama apa lagi ya? Ular kecil nomor 10 kalau nggak salah, ular kecil. Nomor 10, Doi? Aku aja gua kagak tahu itu mah wahwe. Itu apa pakong mah. Kalau wahwe gua tahu, Jang. Gua pasangin Doi ya. Gua kagak salah lagi sini mah ular kecil. Gua pasangin Doi ini. Astagfirullahaladzim. Lu masih masang pakong aja, Jang. Atau inget besok bulan puasa. Lu tahu nggak panasnya neraka? Astagfirullahaladzim. Tuh, Sadoy pengen belajar pakong. Masya Allah, sepanjang gue yang disalahin. Udah aja, Doi. Nggak gue ajak nginep lagi lu. Pakai kucing gue pakai ancem dah. Udah, Anjang, mendingan lu ikut gua. Ajak tuh temen lu. Kemana, Cep? Udah aja ikut, Jang. Udah yuk, mandi dulu dah yuk. Kemana, Jang? Ikut Ucep. Dah. Ayo. Gue ikut dah. Iya, ayo. Mandi di rumah lu. Matang lah. Ngaji nih. Aduh, kalau bubut. Empat. Piu nih, gue piu. Gua menangin mah. Mana ya mau? Mati nih, satu. Satu. Nang. Cuci kali mau pilihin kartunya. Bacot. Pasang toh 2000 pertama. Pasang toh. Oh. Cik anaknya kecil nih. Potong toh. Lu udah tuh aja dah. Astagfirullahaladzim. Lu masih pada main gaple ya. Atuh inget kan besok bulan Ramadan. Kagak, Cep, gua main kancasan. Masa main kancasan pada berjendil begitu? Udah, pan, ayo mendingan ikut gua. Ci, daripada begitu lu. Tobat apa? Emang lu nggak tahu neraka panasnya kayak apa? Iya, Cep, gua juga tahu neraka panasnya kayak apa. Kayak ngeliat dia digonceng-gonceng orang. Udah, gue ikut lu dah, ayo. Di depan lah, kita ikut Ucep lah. Di mari gue main gaple kalah mulu. Ayo lu racun nih anak kecil lo. Udah, Cep, gue salin dulu, Cep ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami keluarga besar Anak Warkop Channel mengucapkan marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa 1442 Hijriah. Anak Warkop Channel.